Tapos pag magre-redeem naman si customer ng points niya, magre-redeem siya, magki-claim ng free wash, free time JO. Yan. Sabihin natin basic wash. Tapos dry. Yan. Bago nyo i-start yung machine, ayan, kiklik nyo tong, ayan, pindutin nyo lang yan bago nyo i-start yung machine. Dapat naka-check to. Automatic babawas na yan dito sa babayaran ni customer. Ayan. Ayan, nakalagay points redeem washer. Ayan, check nyo lang. Balik si JO. Ayan, 130 yung babayaran. Yan din pag sa dryer, pag chinek nyo yan, balik kayo sa job order, makikita nyo ito na lang yung total na babayaran ni customer.